Jessica Plaisance. Merci pour elle. Bénédicte, il faut que je te parle. Il faut vraiment que je me libère. Bénédicte, tu n'imagines pas à quel point tu me saoules, Bénédicte. Ah non, mais tu me saoules. Oui, tu te plains de ta fatigue devant moi, ton amie, ta seule amie, Bénédicte. Moi, ton amie, qui élève 5 enfants, Bénédicte. Toi, tu es fatiguée, et moi, j'allaite des jumeaux. Hein. Arrête avec ça, hein. Tu ne connais pas ta chance d'être stérile. Mais t'as même pas de mec, Bénédicte, encore. T'aurais un mec, tu pourrais être fatiguée, je sais pas, moi, par une folle nuit d'amour, mais ça ne risque pas d'arriver, hein, Bénédicte. Même pas un chien à sortir, Bénédicte. En fait, t'es à des kilomètres d'imaginer mon quotidien. Tu vois, le soir, quand les enfants sont couchés, qu'ils dorment enfin, est-ce que j'ai le droit de me reposer? Non, non. Moi, le soir, j'ai le choix entre astiquer des bodys ou repasser Charles, Bénédicte. Du coup, là, j'imagine que tu ne bosses pas en ce moment. Bah oui, hein, madame est fatiguée. Une mère au foyer comme moi, Bénédicte, est-ce que tu crois qu'elle peut se permettre d'être malade? Non. Non, tu vois. Moi, je n'ai même pas ce droit-là. Alors imagine le mal que tu me fais. Oui, je pèse mes mots. Oui, le mal que tu me fais quand tu oses devant moi te plaindre des effets secondaires de ta chimiothérapie. Mais c'est incroyable, t'es devenu complètement égocentrique, là. Depuis la maladie, tu parles que de ça. Mais si. Est-ce que je fais ça, moi? Non. Non, moi, je ris au nez de l'adversité. Moi, je combats la fatalité, et en silence, s'il vous plaît. Ma 4e grossesse, Bénédicte. Grossesse gémellaire, monocoriale, biamniotique, des jumeaux, putain, Bénédicte. Tu crois peut-être que ça m'a pas fait un choc? Moi aussi, hein, j'ai pleuré quand je l'ai su. Qu'est-ce que tu essayes de me dire avec ton tuyau dans la bouche, là? Je comprends pas. Ah, le pronostic vital n'était pas engagé. Oui, justement, Bénédicte, ça m'a garanti une longue vie de merde, et ça, c'est pire. Bénédicte, enfin, face aux épreuves, il y a ceux qui ont un mental d'acier, et il y a les autres, hein. Parti comme t'es parti. Tu vas pas t'en sortir, ma cocotte. Hein. Mais tu es dépressive depuis que l'autre, là... comment s'appelait ton mari, déjà? Gérard. Bah, depuis que Gérard est mort dans cet accident de voiture, il n'y a plus personne. Hein. Oui, mais ça fait 5 ans, Bénédicte. Alors on se secoue. On se remue, là. On passe à autre chose. On voit le bon côté des choses. Et il y en a toujours un. Ah, ben si. Il t'aurait quitté. Ah si, il t'aurait quitté. Qu'est-ce que tu essayes de me dire encore avec ta bouche dégueulasse? Il t'aimait. Alors ça, permets-moi de penser que c'est facile de le dire aujourd'hui. Hein. Oui, aimé. Enfin, à l'époque, tu avais des cheveux, hein, et crois-moi, ça change tout. Mon Dieu. Mais si, je te soutiens, mais je ne fais que ça, regarde. Malgré ma présence bienveillante à tes côtés, tu te plains. Bah si, tu viens, je te vois là. Ah, traverser la maladie toute seule. Ah, j'ai la nausée à cause du traitement. Ah, c'est difficile les allers-retours à la clinique en fauteuil roulant. C'est bon, Bénédicte, on le sait que t'as perdu tes jambes, hein, ça se voit. Mais... Ah oui, d'ailleurs, ça me fait penser à Gérard. Il t'aimait, Gérard, hein, Bénédicte? D'ailleurs, c'est
c'est dans un élan amoureux, juste avant de faire son AVC, dans un dernier souffle de vie, il ne tirera pas le frein à main du 4x4 et te roula dessus méchamment, te séparant ainsi à jamais de la partie de toi qui chaussait du 38. Oh. C'est beau l'amour, Bénédicte. Dans mon infinie bonté, je vais te pardonner ton ingratitude, Bénédicte. Mais j'espère que tu as conscience de la chance que tu as d'avoir une amie comme moi, Bénédicte. Bénédicte, tu m'écoutes, Bénédicte?